kuulge, see on salaretsept. A. Tee tainas valmis. B. Viska see ära, sest sa ei oska küpsetada. Kas panin täppi? Ärge kuulake teda mu kallid asendamatud küpsetusvidinad. Ma ei suudaks teie, et neid küpsiseid teha. Lahe! Üks pannitäis sai valmis. Ma ei taha su nõmedaid. See on... Ma pean veel ühe saama. Ei, ülejäänud on ainult Gretchenile. Poiss ei jaga neid oma perega. Me peaksime küpsised endale võtma. Kes kampa lööb? Mina löön kampa. Kass? See tähendas vist, et jah. Küpsised on seal. Just, tee postiljonile näitemängu. Ma jooksen vaheajal sisse jõulumana kostüümis ja siis... Ma ei tea, kuidas sa seda tegid ja ma ei julge küsida. Aga hästi tehtud, viska küpsised maha. Need on ainult Gretcheni jaoks. Kes tahab küpsist kinni püüda? Mina tahan, mina tahan! Hakka vastu, koer, hakka vastu! Ma saan ju püüda, hiir! Need on imelised. Oota. Poiss peitis kõik need aastad neid küpsiseid minu oma parima sõbra eest. Mind on reedetud. Ma suren ära. Need ei saa ju nii head olla. Tuhat ja tuline. Need on uskumatud. Vaata sarja Poiss, tüdruk, koer, kass, hiir ja juust telekanalis Kidzone TV.